Zará sob somoi, "Ó Allah, jonnot sai, añáre jonnot di dibe, añí jonnot sai." Héndilla jonnotor acá loi gunáye dawot dile gunáttu firi aito, ebong guná gorí baade toba gorí jonnotor acá loi, jonnotor bouwor niyamotor acá loi gunáre no goitto, toba gorí félaiye. Hé bondalla en jonnot banai, ma la ainun ra'at, zin soge no dehe, wala uzunun sami'at, hane no fune, wala khatara ala qalbi bashar, kolbot, ontorot honodin kolpona no gore. Subhanallah. Allah banaiye de. A'dadtu li ibadi salihin ma la ainun ra'at, wala uzunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Allah hoódde, ó banda, Allar Rosule zanai der, hádise kudusi. Ó adoror Rosul, añár bandare hoibo, añí zará sob somoi, "Ó Allah, jonnot sai, añáre jonnot di dibe, añí jonnot sai." Héndilla jonnotor acá loi gunáye dawot dile gunáttu firi aito, ebong guná gorí baade toba gorí jonnotor acá loi, jonnotor bouwor niyamotor acá loi gunáre no goitto, toba gorí félaiye. Hé bondalla en jonnot banai, ma la ainun ra'at, zin soge no dehe, wala uzunun sami'at, hane no fune, wala khatara ala qalbi bashar, kolbot, ontorot honodin kolpona no gore. Subhanallah. Allah banaiye de. Há? Allah, e jonnotolla beggín arzu asé to, inshallah? Arzu asé to? Allah añáre hoidin jonnotor bouwor nas saibálla, dance sunibálla, cúndor saibálla, jonnotor bou loi ayaci goríbálla, jonnotor ciro zibon táibálla, jonnotor niyamot búk goríbálla, Allah añáre gunáttun aijker táki hefazot goron. Bolen Allahumma amin. Toi maiyafuaindor hotá, ar din zodi suzug ó, ar din zodi ki ó? Suzug ó, inshallah. Ar din zodi ki ó? Suzug ó, Camir Ahmod, es maiyafua, bafe zai Rosule bisar diya, "Rosulallah, añár maiyafua biya no gore, one ekká buzon na. Zamai saile ki no gore?" E maiyafua, Rosule hoódde, "Tui biya kiyá no goro, biya gora arekkán nobi ókkole ki? Sunnot, yián ekkán ebadot." Fottí foigamborottú sairgán sunnotor bútore biya gora. Ya Rosulallah, añí biya goríyum, zamair hók nai? Asé. Hór gorí, hór gucthír hók. Ki ki gora foribó arekká hók. Añáttu zana no foribó biyar age. Gari sola no cíki rudet dile hoikká lamai dibo. Thík asé? Zattiriyo céc. Héen kibar hoódde, protom ki hoilé, hémmot to asé de asé, zamaittú zodi gaa lok fore, zamaittú zodi gaa lok fore, agagura córilot sam foóñsi zagói, sam foóñsi zagói, fasa bas uçé, tor zire zodi leki leki ore lokin fara diya foriyo, tar foriyo nafaijjum hoi no faribi. Subhanallah bolo. Héddur faribi na? Ya Rosulullah, aijja héddur noi. Aijja, añí héddur óile biya gorim, subhanallah bolo. Zamai ki jinis? Yián buza zar kiyá? Zamai tole jonnot. Ken asan? Zamai ore aijja gorí jonnot. Arekkán samanno barit buzaiyum, lamba no hoiyum. Hozorote Ayub alaihissalam, Hozorote Ayub alaihissalam, jehetu somoy bari 10:30taye céc ói zaibo inshallah. Eddúre to alhamdulillah, bout somoy, 2 gónta, 10:30ta óiye. Hozorote Ayub alaihissalam boro foigambor, beci cúndor, ahlaki foigambor accíl. Tohón Hozorot Ayub alaihissalamor bibiyan, bout zon bibiyan accíl, fuain accíl. Beggín dóngco óiye, Allah forikká félai, lamba gótona, suzuk faile guna óiye. Uggwá bibi táki giyói. Bibi Rohima, Bibi Rohima, rodiyallahu anha. E bibi íba, ehón Hozorote Ayub alaihissalam ene biyaram diye. Biyaram dite dite gaar maze fuca giyé goi, fuca giyé goi, fottí decór gurattú fuc bair ó, sam fosi giyé. Hoddin fore zai lok foijje, hoddin fore zai. Fottí gaar kecot, matat, galor sennat, curit, thengot, tallat, atot, fottí zagat loke hoóre no dor. Gabor, kurar fosa, hélla gorí hári diyé de. Kintu foigambor Udahoron kunoré diya no za, uggwá onore buzái de. Héndilla gulmot gorí giyé harbar. Hozrote Poigambor Aiyub alaihissalam Poigamborottún ki aigiyé goi? Gaar mazé loka aigiyé goi, bac uçér. Ettú bac no uçíbo? Hé? Bac no uçíbo? Zehón bac uçér, dhakor. Añár guáñre no saiyó. Sini yó no de, kofi yó no de, añáttu insaf asé. Be sada fani. Ú diye ói no, no, radi. Hozrot Aiyub alaihissalam, ó, Allah, radi Aiyub, biyarame lok gorí fosi giyé goi. Elakar maincé dó bibi roiyé na. Tor zamaire nizale niza goi, bacor karone. Decót táki no fari, farat táki no fari. Noóile añára sórat zagara diyum no. Ze poigambor kemota salar decór president, maincé somman goittó, dóraito. Rastat tákile dóraito president. Hén president ore zehón norom ói giyé goi, biyaram ói giyé goi, elakar maincé dam no de, dam no de, bac uçé. Bibi Rohina hoódde, obosta hóraf, héntu ar zagar niyé. Héçe táito no de, hoódde añára ziyada gani banaiyum, nauzubillah, elaka gondo uçér, añára no farir. Hozrot Aiyub alaihissalam, ó adoror poigambor, ar hol Aiyub alaihissalam ore loi bibi Rohina, ó amar adoror zamai Aiyub, beggíne félai di farer, beggíne durai farer, añí to no faijjum, no faijjum kiyá? Ere jonnot, subhanallah bolo. Hono hoiye, ayyumra'atin, Allar Rosul hoiye de, hono uggwá maiyafua, ayyumra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hono uggwá cami moredde obostát razi accíl de óile, maiyafua moredde obostát cami razi accíl de óile, Allar Rosule formadde, sonde nai, tolla jonnot, jonnoti. Subhanallah. Añí eto din foijjonto hemmoto gorí, yá obostát zodi raki zai de óile, duniyai yó nai, jonnot ó nai, are zamai ibár lok gorí jonnot sai, jonnot hoçé bútore? Lok foijjá zamair bútore. Héçe hoi, hosto gorí, loiyóre, zeén gorí fare eén gorí, ek zagat, fara nai de, hélla zagat, dure zai, faáror gobír gunsir háñsa raikké, neça lori no fare. Hán hán foribo, foranto asé. Ehón sombot beggín Allah niye goi, boro zomindar accíl. Ehón zamai uare héçe raki, Aiyub alaihissalam ore, Hozrote Bibi Rohina elakat zai, maincór farat zai, haz hormo gorí, haz hormo rañdóni gorí, hé tunor mazé kessú diya na, iín loi, alu adde ruti loi, héen gorí aní hare hába? Hare hába? Zamaire hába. Eddin hábar de hé tunot, ó maiyafua, ó Banu Hanifar maa boin, añí manúic ókkol loi rag óile koma sai, koma sai, ekmatro Bibi Rohimar uore jonnot, hé niyot óiye. Ar hotá no, ar hotá. Rosulor zuban, Allar hotá. Allaye hoór, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Wa qala Allahu taala. Allah hoór de, tor zamai tolla president, tor zamai tor hakem, tor zamai tolla head mazi, tor zamai tolla camp leader, tor zamai tolla minister, tor zamai tolla raza, tor zamai tolla gaza kuroniyo, tor zamai. Subhanallah bolo. Har hotá? Allah. Hakem hon? Zamai. Allah añáráre maa boinore buzibar toufik dóuk. Ehón, ó maa boin, Bibi Rohima eto hosto gorí aníyore zamaire zehón hába, ki hába? Uçó to lok, hór moidde fottí fottí uçí anot lok zibba asé diya, éçiyo lok. Tarfore zikir no sáre, ki no sáre? Héçe Allaré dhake. Hare dhake? Allaré dhake. Hétun mazé Hozrote Aiyub alaihissalam, Bibi Rohima zehón camilla hába dito sa hosto fa, gal ki ói giyé? Gá ói giyé. Áte hába dile nok baze, áte hába dile nok baze, ú gorí uçé. Kiyá? Ayub alaihissalame dua gorer, bibi, tuáñr ónor matá bazile, añí cúrur maze zinor maze hoctó fai, bútore agagura gese. Hétunor maze Hozorot Ayub alaihissalam hoór bibi roiyó na. Dalor maze roi, ki roi? Fuaindóre maye sabai hábai dikká na. Héngori alwa hínore, ín to gura háni bari. Agagura norom. Alwa banai hínore galor zibbar loi bibi roiyó na. Galor zibbar maze loi, zillan bair gorí, zilor matar maze alwa di, Hozorot Ayub alaihissalam nizor poigamboror zamai, nizor zamai galor bútore zibbagan dhukai di, zibbar maze, zilor maze alwa di, héngori hábai, hédinot to ador zamai Ayub ebar hoctó faiyé no fai. Subhanallah. Hara hábar de. Zamaire nizor zibba zilor maze alwa di cúri zan hoçé dhukai de. Zillan hoctó hoçé no faiban. Áte dile duk fa, camille dile duk fa. Héngori hábai, lok uggwá fori gele, híba bóle abar tuli de. Ayub alaihissalam, subhanallah bolen. Hétunor maze hó, Allar poigambor Ayub, ador zamai. Óne engori kengori hoctó gorór. Eto din biyaram Allar hañse dua goró. Allah óne poigambor dua kobul goribo. Hétunor maze Ayub alaihissalam, ó ador bibi, ar 70 bosór Allah hoicca rakkíl, aram rakkíl, cúndor rakkíl. Subhanallah. Biyaram óiye de attú mattor 13-14 bosór óiye goi. Allah zodi añáre hoó, 70 bosór aram dilam, age de 13 bosór biyaram di, duk laiggé né ki hom bole, ki zuwab diyum? Subhanallah bolen. Hottó hoiyum hoi faron né? Añáre Allah 70 bosór aramot accílam, 70 bosór zodi biyaram ó, somoi somoi no hoiyum. Alhamdulillah. قادر قدرت داری برقرار، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Hétto hoiyum de. Ekbar 18 bosór, ho bosór óiye? Arek din Hozorot Ayub alaihissalam biyaram gori no fare, añí ere hara hába. Mura hañsor zamai, farar maze haz goitto za, arek din hazot giyé de thaimot, ere gótona aró asé, barit hoibar ek din. Hazot giyé de thaimot, ek góror maze zomidar, Yuhudi. Hé maiyafua híbar hañse de, ó hala Yuhudi ma, añí e decor president, poigambor Ayub alaihissalamor bibi. Subhanallah. Bibi roiyó na, onora to fúinno, añár zamai Ayubottú beci ocúk, boro biyaram, beggúne zane, elakattú bair gori diye, amma de goijje, falana zagat, foran asé, há fore. Añár zamai kessú gori no fare, añí kessú gori no fari. Elakar ham horos gori kessú fai, Allah ruti hábai. Ó hala, ó ma, one zodi faro, hono ham táile, añáre kessú haz do, moris bara, dargua sira, bát rana, zino bot, añáre kessú ham do, ham gori baade kessú tiya dile, ín loi ador zamaire hábaitam. Hara hoó de. Yuhudi maiyafua híbare, añí honikka aijja haz no fai, zamailla ki loi zaiyum, ki hábaiyum? Hoó de añáttu hono ham nai, añáttu are hoiye, hoó de ham nai, za boinno mikká za. Ó ma, házir no giyé goi, ar har górot zaiyum, faile ham do, faile kessú haz do. Hétunor maze Hozorot Ayub alaihissalam ar ador bibi roiyó. Híbare juab der de, ó Rohina, ó maiyafua, Yuhudi maiyafua ye, hare hoó, añí tore kessú tiya dit fari, ham gora no foribo, moris bara no foribo, dargua sira no foribo, rande diya gora no foribo, ura no kusa no foribo, ende tiya diyum. Tor ki gora foribo? Tor sullun beci cúndor lar, matar sullun beci cúndor lar, cúndor lar. Híba ekzon poigamboror gustir maiya, subhanallah bole. Híba ekzon presidentor nosol. Hétolla poigambor óibo cúndor hom óibo né? Óde tottú Allar sul dile hare diyum. Kessú tiya diyum, haz gora no foribo. Hétunor maze sofor bani felai. ókkol, ó Yohúdi ma, biya di óile gom asái, gom asái. Añí sul ín honó cúndor óla raikki de no, raikki de no, onoré ditam. Tao zamani foran basa forer, onoré ditam. Añí onoré di no faijjum, di no faijjum. Uba hoddé tole tiyai no diyum. Hétunot, ó Elizar ma, ó Yohúdi boin, añí sul ín, añár zamai lari, sul ín, añár zamai nerattú uçí no fare, loriyó no fare, pecab fayana gora fore dóre, añáttu dóri tula fore, añáttu lari dóri ba dóri gas di dóre hoctó fa. Kiba? Hoctó fa. Añár zamai zehón nerattú uçé, zehón nerattú tula fore, hábaibolla. Añár zamai hétunot añár matá wa laga di, añár matá sullum dóri, añár zamai nerattú uçé boce, zamair lari, e sul diya no zaibo, no zaibo, alhamdulillah. حد سے ابتر ہو گیا حال مجھے ناشاد کا، کر میری امداد او اللہ، وقت ہے امداد کا۔ Ó Banu Alir ma boin, beci goijjí tor hédmot, ar no goijjum, talak de. Asé né nai? Sári fela. Ó ma, e Aiyub aláihis salam poigamboror bibir gótona cúno. Eto boro poigamboror bou, eto boro raza istiri góror maiya, zomidaror maiya, sul dóri har tuilto de, sulore zamair lari banaiye. Yar fore zibba loi hána hábaiye. Yar fore maiyafua ibá hoódde Yohúdi ma no de. Lasottún foran baza foribo, zamailla kiri zaiyum. Waiccá, hé no sulor lora diye. Sulor lora diye, kessú diye hín loi, aluwa ruti loi, giyé goi, ki giyé goi, hín zaiyóre cóitane arekkán bezar lagai diye. Aiyub aláihis salamore, tuáñr boure suri gorí, uán gorí, tuáñre hába de hín gorí, hér ekkán bezar lagai diye, gótona lamba, híkka no zai. Hozorote Aiyub aláihis salam aibar age gótona hín óil, hontún, farattún, elakattún kessú loi, sulor lora di, hare basaibolla. Ehón zodi hoó, bouwore samanno hoó, añáttu ek beg de, hé, beg gini fela foribo ni, hobo no hobo? Hare assú, híba ki zamai president hono buijjé, bibi Rohima, zamai jonnot hono buijjé, bibi Rohima, zamai jonnotul Ferdous hono buijjé, bibi Rohima, zamair bútore jonnot, zamair bútore Allah, zamair bútore Rosul, zamair bútore duniya, ahérator cánti. Subhanallah. Hono buijjé, bibi Rohima, hétunor maze bibi Rohima ebar age Hozorot Jibril aláihis salam ziba fottí poigambor asé ki fua saito, ohi loi hóbor loi. Nerat etún tai, "Assalamu alaikum, ó Aiyub, añáre Allah fataiye, añí Jibril." Juab no de salamor. Hotún gore juab diye. Etún maze Jibril hoódde, "Ó Allar adoror poigambor Aiyub, one de age aile dam gori salamor juab dita." Salam don sunnot, juab don wajib, nogos don mustahab. Salam don sunnot, juab don wajib, nogos don mustahab. Yián ekkán masala zani diba. Nogos don mani salam dibar fore fore híba fune man juab don. Subhanallah bolo. Tohón juab zehón no de, juab zehón no de, ó Aiyub, tuñí zodi juab dite deri goró, tuáñr ummote ki goribo? Tuñí to lidar. Hétunor maze Allar firista Jibril, ó amar bondú, añí juab dito sailam, há? Juab dito sailam. Hétunor lok uggwá mattor uththé de, lok, hore, ar zilot, zilor matár maze gussa hár, ki hár? Subhanallah. Uçiyóre gussa hár, añí zodi juab di, "Wa alaikum" hoibar fore fore, e lokko fori zaibo, fori zodi wacca fori zagói, kiyamotor maçor maze añáre Allar dare baraibo. Hétunot zodi loki baiye hoó, tor poigambore añáre dekka mari lama dil, wacca dekki nam, rizuk háito no de. Hén zodi hoó de, Allah zodi añáre dam mare, "وامتازوا اليوم أيها المجرمون." Asami, héngori zodi dam mare, añí ki juab diyum? Híyanore dórai, lokiba, zehón háiye, fori giyé, tohón juab diye. Subhanallah. Ekká deri, ki hoiye de? Jibrilottú bordac no óiye, dari di Allar, "Ó Allah, en poigambor, en zominot, ettór poigamborore, en uggwá ehsán Allah, en uggwá maincóre en gorí zen biyaram dibi, tor din 2000 bosór óiye. Ó Allah, e poigambor edún biyaram diba de, nogot, théngot, folmurit, matát, córilot, galot, zibbat, sógot, agagura, lok di, fósai, tarfore uggwá lok fori zaibo de, uáicca moribo de, yiánore sinta gorer, tore dhorar, tore poigambor. Edún biyaram di lori no fare. Ó Allah, tui keéngorí saza dor, añáre cufaric gorí, zominor ferista, asmanor ferista, Allare dorhas gorer, hétur mazé Allah bole, "Amar ó Jibril, abar za, za, ham gorí aibo." Aiccé, "Assalamu alaikum, ó Allar poigambor Ayub, Allah fataiyé. Onore folmuri maitté óile zominot, hoó añáttu folmuri nai, loge, hái fare, za asé ta amar, maille ki óibo, mar, gosa, diye gosa, faní bariye, hoó de ki goijjum, há, hábaiye, ar dun loi, gat de, gat dibar, hábabar fuare fuare, bútoror biyaram céc, subhanallah. Ar hodún uthí diyé loi, gar mazé fujibar fuare fuare, gar logo céc, fosaiyo céc, fuso céc, ar ekbar misibar fuare fuare, 25 bosóror ayu. Subhanallah bole. Ó, hoccár zibon, bái bole, to beci cúndor asé. Rasta to ar ere cók hoó de bole kúcbu óitto. Hé Ayub, sul loi gaa loi bole. Mani alada uggwá more. E Ayub alaihissalamor juwani abar aigiyé, ó hoccá halor zibon. Dress ó jonnotor dress, subhanallah bole. Uggwá to buzí giyé. Ehón Hozrote Bibi Rahina, ó góror bútore kessú loi, suri di, Allah loi halla edde, zamalla. Héçe honna, zaman mikká de boi táke moto gori, e biyaram na, ar na fare de na si. Etún amma de zaga zai, hare no de. Ayub alaihissalamore no de, no de, sókor faní belai. Etún amma de sul biso, doyar malik, ó Rahman, ó poigambor Ayubor malik, ó Allah. Etodin foijjonto añára bouwor hemmot goijjílam, darai no zai. Rañdúni goróni gorí hábailam. Ó Allah, tore gosá di ki nam bol? Añáttu kissú nai, zamare hábai bol na. Ó Allah, naki bage hái félaiye, naki cíyale hái félaiye, naki honikka ai mari félaiye, naki merin maze gara félaiye. Ó Allah, zodi hende ói félaiye dóile, hái dilore buz di fariba, addi óile dahái de, addi óile dahái de. Hone hande? اگر آن که راز دل بگویم جان می‌یابم، وگر جای جو بھی پیدا تو را تنها نمی‌یابم. Ó asmanor malik, zominor malik, ó Allah, ó Allah, añárar zaman. Etodin hosto di, hosto goijjílam. Ó Allah, tui Allah naraz goittó re, etodin gom hái zai, gom hái zai. Ó Allah, añár zamare naki Hozrot Isa alaihissalamor moto asmanot tuli felaiyos. Ó Allah, e ham no gorí, no gorí. Ó Allah, añár muntu more fán, añár dillan kúci. Añí zamare mittu ore jonnot sai. Ó Rahman, 2000 bosór, aró 2000 bosór gorí biyaram ó. Añí hemmot gorí tore razi goittam sai. Subhanallah. Ó Allah, hono cíyale háiye, naki bage háiye, naki maincé niye, naki gara belaiye. Ó Allah, tui baade kiyé no zane, no zane, أعلم ما لا تعلمون. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ó izzotor malik, beizzotor malik, kudurotor malik, ó Allah, ó Allah, añí tor hañsé kóma sai, añár Ayubore ekká dahái de, añár ador zamare dahái de. Ó Allah, hoçé giyé de, hoçé niyot de, hone hái félaiye de. Héngori rasta rasta, faáror bútore bútore, hañdi hañdi milak gore, hañdi hañdi milak gore, ó amar ador zamai, Ó Aiyub, Aiyub, toré hone niye de, hone aiye de? Ó foigambor Aiyub, zibon céc, rot céc, hayat céc, randoni gorí hát toré felailam, gúm no zai, sók golai felailam, córil mozailam. Toré hone ami kiyé hái felaiye né, toré hone bage niye né, toré garai felaiye né ducmone? Ó Aiyub, ó Aiyub, tui hoilla hoctó faiyós no, toré felai keéngorí farat gilam, gilam, en hoi goli goli sinta gore sókor faní felai. Aiyub alaihissalam ek zagat dawot gori beça. Hétun sóggi kiyá guré dere, fisottún zai, ó zuwan bái, ó cúndori zuwan bái. Manúic fisottún zai cónat fore, ó sada bere cúndori bái, musafir. Óite fare tuñí musafir manúic, noóile mujawalot ká. Zirai de buzini, ó bái, aij goille gom asai, gom asai. One enne boicce de hotún ottare, ar bennan maze biyar inna manúic accíl. Ar ador zamai, iba Allar foigambor Aiyub. Iba edekor foigambor Aiyub, biyar bout bosór zari no fare, loiye no fare. Añí elakattún gorí aní hábai. Aijja aite ekka deri óiye, háze giyé goi. Ar Aiyub ar ador zamai. Ehón zagar maze nai, tuwai no far. One hono dikkore, hono bage háiye de, ciyale háiye de, hono manúic ai niye de, hono tai one. Ó bái, fisottú hoór din, kiyé beggún maiyafua foigambor uggwá samne mazar dilla. Hétun maze Aiyub alaihissalame hoór de, ó maiyafua, tuáñr nam ki nam? Añár nam Rohima. Tui ar bibi? Aiyub alaihissalamor bibi. Toi tui tuáñr zamaire dekíle sini mane? Hoóde siniyum, ya, biyar immaro, juwanir obostát, tui biya goijjíla de hoicca táite, hélla cehera, hér bonot asé né? Asé, dekíle sini mane siniyum, fijje bar. Firi, hát dóilar, hétunor maze, hoóde zamair dóilar, sondolar, dukumen dahái. Foigambor ottú ekkán dukumen asé. Dukumen dahái, hétunor maze dórile zakka maze, ador zamai Aiyub, tor obosta keno, juwani keno, hoicca keno, jonnotor dress keno, tore to sina no zar, rasta rasta handir, no ken gori sodor. Tor ador saide, subhanallah bole. Tor ador saide, hoi dorza gune giye giye tui enka goro. Hétun zakka maze amra ore mobile goro. Tui to ore saat duane boi, col na are, Zamtoli fulice to giye, fulice to etun boi diye asé. Tore saide hamful besos ne Allah. Ki óiye ba? Hamful besos ne saide. Dodda gorot dene hamful kitta zamana tare. Osubida nai, bita hature lodde kuli awe tore. Subhanallah. Ki óiye ba? Malaysia zaitam na tore fela. Malaysia zaitam na, wan buzatam zai. Toi Aiyub alaihissalam, Allah juwani abar loutai diye, hoicca juwani loutai diye, forikkar maze fas óiye, subhanallah bolen. 18 bosór biyaram óiye, 18 bosór ki óiye? Biyaram óiye, hare no fora, Allar zikir no fora, Allah hoódde forikkat fas, subhanallah. Dui nombor, bibi Rohimare Allah forikka goijje, eto hosto diye, zamaire beli no za, Allah hoódde, maiyafua Rohima, jonnotor sordar, subhanallah bole. Ó holizar ma bon, ó Balualir ma bon, onorar premor deri no sai, no sai. Zamai gaza baza nai. Zamai gaza, ar zamai tablet há, ar zamai mod há, ar zamai tablet bese, ar zamai hala, ar zamai leng, ar zamai ada, ar zamai cennegga, ar zamai seganai, ar zamai bari, ar zamai lara, tau zamai haf gorib maincór fua, fokinnor fua, tau zamai ham gorí no fare, bikká gorí há, tau zamai. Maincé 30,000 hama ne, ar zamai 3,000 hama, tau ar zamai. Halaiya ók, gorib ók, bodmac ók, dahait ók, zenagar ók, sur ók, gazagu ók, zoto biyadob, hodur nomaz no fore, raitta mare, tablet hái fire, tau zamai. Tau ar zamai. Allar Rosule formadde, gaza guri ítare, mod guri ítare, halaiya ítare, fendir fua ítare, biyadob óile, zamai buli ói, bodola no loi, bicán foron no gori, raitte no zorai, dinot no zorai, adoror zamai, Allah naraz óibo, híyanore dhorai. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Ziba cúrut óilam ayat, íba sabar. Ó Allah, tore dhoraile jonnot dibi hoiyé de, yíanor acá loi. Añí zamaiye zalaileyó tore dhor lagil, naraz óil buli ói. Ar uggwá Rosule ki hoiyé? أي امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Rosule hoiyé de, zamai zoto beyadob, zoto gazakur, zoto háraf, zamaire zodi razi obostát moot óiye de óile, Rosule formaiye, hono baza nai, jonnot, jonnot, ó maiyafua jonnoti. Subhanallah bolen. Ó Allah, yíanor acá loi añí zamair hédmot goijjílam. Ó ma bóin ol, bibi Rohima ekzon foigamboror bou. Hélla biyarim na zamai añí ikká no dekí. Asé re? Hén dur no óiyo. Ó ma bóin ol, zodi jonnot sai, namaz loi, ruza loi, tahajjud fori, Kuran loi, zikir gori, buzurg ói, subhanallah gori, Allar kosom, beggín Allah ói bilot gori dibo ebadot. Beggín dari teris daro bo ói bilot dibo ibar ebadot, jahannam, nauzubillah. Edún tahajjud fori, honikka diyoror moddé no mati, dagor manúic uddá no de, rati dine Kuran foitto, ó Allah, kene zamai naraz, ói, honna halaiya. Zamai gaza furoliyo, zamai naformani zodi Allah ekkere kobul no gori. Namazot, ruzat, ebadotot bul asé. Kintu zamai hoddé añí maf, Allah hoddé añí maf. Subhanallah. Allah añárare in mozin amol gori, abar saiya bana zamaire, bana añárar sibi dibo, tuáñrar eddin asé, zara dosto asé, zodi mouka fai. Buzzo na? Mane, zodi mouka fai, incállah, onorá insáf goriba. Bouwar hédmot asé, Allah añárare hoidin mozin amol goriyóre, hoidin mozin amol gori, jonnotor acá loi, jahannamore dhorai, gunáttun basiyóre, Allah razi óiye toufik douk. Hás gori fañs wokto namaz, bái, fañs wokto namaz foriba Allah razi. Aijjó de namaz no sariyó, mobail saliyo, thaimor azan funile mobail bondo gori namaz foijjum, tahajjud foijjum, sai. Allar addan gorim incállah. Allah añárare fañs wokto namaz foribálla, e namaz cikibálla, tin cilla hári, Allah iman loi toufik douk. اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.